Okay, ke Coach Tanki on part 2 ya immune system. Re tlo bua ka fiber. Fiber ke ditlheferetsi hore na di ka thusa immune system ya hao hore e dule e ntse e le matla, e sebetsa hantle jwang. Jwale fiber o hopola hore it's raffish, e leng most of the fruits and the vegetables ke part ya le bonahalang e leng kantle, re bitsa makgapetla. Jwale makgapetla ha le jwalo, mmele wa hao ha o kgone hore o absorbe, e leng ho nka but e feta fela ka hara mala a hao, e leng digestive system ya hao a le jwalo. Jwale ditlhefere tsena di bonahala di nka ditshila mmeleng, di ntshetsa kantle. Jwale nthwena e ka tswela mmele molemo ka hore wa tseba hore nako mmele wa hao o na le ditshila, ke mo dintho tse ngata di bokelletsanang, e leng tsona di-bacteria tsa le di-virus tsa le tse re buileng ka tsona le mafu a mangata. So ha ditshila tsena di tswa ho tlo dula o hlwekile. Ha o so o hlwekile ka hare, o tla bo fokoditse monyetla eno wa hore o be le mafu ano a tla ba le mangata, mme immune system ya hao e tlo dula e ntse e sebetsa hantle ka tshwanelo le toka. Jwale ho na le dijo tse ngata tse nang le ditlheferetsi kapa di-fibers, as we know re na le the-fruits and vegetables di le jwalo before di ba processed. We have the whole grains. So on Herbalife products re na le Formula 1 shake, e na le 4 grams per serving, meaning that ha o qeta ho ja your cup of shake o tla bona 4 grams ya fiber, and ha o qeta ho ja the multi-fiber e leng o ka e add ka hara shake ya hao, or o ka e add in any meal yo hlokomela hore ha ena that fiber. You can add servings ya teng ke 5 grams just with that 1 spoon. And the second one, we can have the dry blend, and on the dry blend it's the highest fiber e leng hore ka ba le yona because ke 6 grams per serving. Then ha o ja dintho tse kang bo nama, you don't have a fiber, you eat milk, ha ona fiber in there. Okay, so ka letsatsi o hloka hore o na le 25 grams of fiber per serving size. So I hope re tlo thusa ho support immune system ya hao hore e kgone ho tshireletsa by taking that fiber e leng hore ya hlokahala ho dijo tse seng ke di boletse. Goodbye.